Party Ngamlet Member Church Committee. Lemna thusei ding Upa Letkhou, Vice Chairman Church Committee. Na le kin thempu. Phat hin tin, vahchoi la EYD koi. I hung in tin, houbung phat na hin Upa Khaimang Chairman Church Committee. Kipa thuseina pa Peter insung bepa hin tin, phat khatna le charon tamna hi Upa Ginkhomang Chairman EYD hin tin. Toh vaihopna hi festival arrangement hi kin neite mopohna. Asare le EYD te hin tin, chom ding hi insung tucha ho. Chu tuni jingkah kimanchah nei program hin tin. Tin phat pat tamna mang ding Upa Ngamhou ama phat lo ding kan kou ni. Ibonchauvin kiginpi uvin program ho Pathen khut a vopsahna, panpi thumna, taona na mang u hite. Nikho le phat pha damna eipeuva, tuni chan pha alungsetna ma eipui u ka Pau hatchungnung ka Pathen u Hepa, ka phat ho jouse u hi, ijakai a ka pat uva kipat achai tah a, nangma khut a hung kivopsah in na panpina eihuhhing uva thisan a eilhepdoh u ka Pakai deitah Jesu mina kan thum ahi. Amen. Lemna thusei dingin Upa Letkhou, Vice Chairman ama phat pe tin. Tu jingkah phatna hiche lai muna sah le lhang, jet le vei, muntina isopiu, ichapau, Paominthang Hansong dona angailua hung jouse, nu le pa, pi le pu, anga gollhang, muntina hung jouse, amasa in, Kesalbung houbung minin kajanau le kangailutnau salam kan bol e. Pathen in phat pha eipeuvin, in neiten hiche program agon uva kipatna, insung la jong boina umlou, houbung a jong boina umlou uva, chuteng le tunia hichea angailu ding hung thei jouse jong boilou hela, eihung uva i program te ho phatecha ipat thei tah jeh uvin avelin Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Hita kilhon chun tu jingkah phat hin hichea angailua hung sopite ho jouse in hiche phat chomkhat ikimanchah nauva hin ngailutna neitah in ibonchauvin aphat kichai geiya jaosoh kei dingin Pakai Jesu minin kan tem uvin kan lem uve, kakipah e, chan chu tante. Tuna banin tuni i program uva kin thempu phat hung ni ding ahitan, tuna na hahsa ding le che jong te. Imna che uva phone tho tah a, nunchu tah a na pan diu Pakai minin na ve ding kin tem na kahin nei in tun. Lhansung honna kin thempu ama phat lo ding kan kou e. Adeh in, insung miten, program asem u chun committee, church committee hin kouvin kei kana jao pon. Program a min chung ding jong chu kana kahet pon. Ahinla, houbung chairman pa le, memi chairman pa chun, insung miten nang deisahna ahin nei uve atin. Kagel le kipah um kasan. Kanung gel gel le, adeh in sopi pau, Paominthang hi, khosunga dinga it um dan, khosunga dinga adeh a, welfare lam hen lang, ahilou le youth club lang hen lang, atohkhompi hon a-it dan kaga nung gel in. It um mama jing jongle, ahinkho chu eiho a um pon, Pathen a um ahin. Ahi peh jongle tunin insung miten, tunia lhansung dona program ahin nei u kagel le kipah um kasan, adeh in khosung mite jong lhasetna hijongle hiche chunga hin keihon jong, kakipapi uve ti chu kahin phondoh ahin tin. Phat sot kahin lah lou ding ahin, ahi chu lhansung dona kin gon ahi. Atou lou jong um in, atou ho jong, lhu dih dih a atou lou jong um in hia chu. Phat kahin man sot lou ding. Pathen thu chomcha hin sim katin. Aban le lhansung honna kahin nei a taona kahin man le kei phat hung kichai ding ahi. Bible chang hin sim kati. Genesis bung 35. Genesis bung 35 chang 16 a pat in 20 chan hin sim kati. Amaho Bethel a konin kitoldoh tauve. Ahin Ephrath a che ding chun gam leiset phabep bou agei pan bep nalai uvin ahile, Rachel chu ahung nakhol panin soh dingin hanat in ahung natai. Soh dinga hanat a anat pet chun anaodomnun Rachel jah a, nao soh ding kicha hih beh in, ajeh chu tua jong nangin chapa khat neita ding ati. Ahinla amanu chu alhagao apotdoh tai. Ajeh chu amanu thi ahitan ahi, hijeh chun aman jong amin Benoni asah le apan la ama chu Benjamin asah chu tai. Hitichun Rachel ana thin Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhankhuh chunga chun Jacob in songkhom khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhom chu ahin, tuni geiyin um nalaiyin ahi. Pathen thutheng simnau phattheiboh peh tahen. Adeh in lhansong do, ahilou lhansong phu kiti hi insung mite a pat in ngailut vetsahna ahi ti hi adeh in seilou a ihet u ahi. Ahinla hiti sanga giljo khat kit chu hin, song hin thi nung teng le abei theilou tonsot hinkho aum nalai e ti jong eivetsah thei uvin ahi. Vannoi leiset a adeh a lhansong kidang pen ti taute, Pakai Jesu Christa lhan ahin, Memorial Stone khel in Pakai vantil ni ana dingin, hikom ahin aum tapoi, athoudoh tai ti hi Luke bung 24 chang 4 a pat chang 7 a chun akimun. Hiche hi lhan chunga kisei lah a thuchang ngai pen ahitan. Iga gel a le hin, nikhat le Christa thi ho jouse jong hi lhansong hi, lhan hi ahom a um a Pathen kom lhung ding ahiuve ti hi athahbeh in eihetsah kit uvin ahi. Ani channa chu ivet a Luke bung 23 lam chu ivet a le, tunia keima toh Paradise a iumkhom ding ahi, atin. Christa thi ho jouse hi nikhat le Pathen toh chengkhom ding ihiuve ti hi athahbeh a ahung khom hon jong ihet diu hi kaga seidoh nom kit in. Lhansong hin mithi le a insung mite kiguijopna khaogui, insung mite lhamonna dinga hi kiphut ahi ti jong hi avelin ihedoh kit, iseidoh nom kit uvin. Genesis bung 35, chang 19 apat 20 chung ivet a le Rachel thi chungchang thu akisei in ahi. Ephrath lampi jona che lai uvin acha Benjamin apengin, chujou chun Rachel hi ana thi tan ahi. Hitichun ajipa Jacob chun hahsa san alungset. Hitichun Jacob in Rachel lhan chunga chun song atungin, ngailutna le hetjingna lhansong chu hung kipatna ahung hitan ahi. Hia chu Jacob in Rachel lhansong ajinu ngaitah a thi a, lhansong ahin pudoh peh a pat a chu hichea pat a hi, hi lhansong kidoh pen pa hi ngailutna le hetjingna lhansong tia hi ihet diu ahitai ti jong chu iga seidoh nom kit uvin. Adeh in phat masa lai chun hetjingna song ahiloule lhansong kidoh hi ana ha bol lheh uvin, Juda te khang a chun. Mi khat athi teng le, jabolna, ngailutna ahiloule hetjingna dingin hiche song ho hi ana do jing uvin. Tun jong eihon jong ihin do peh uvin. Langkhat a gal lai a ham ahiloule imuntina thilong ahiloule akimu louna jong, min jong hetjingna dinga hi hoilam khat a chu song ham khat atun jiuva ngailut vetsahna hi ana kibol ji ahi ti hi iga seidoh nom kit uvin. Rachel lhan hi tu Bible imu tuni geiyin amaho dingin mun theng, mun poimo tah ahi ti pen pa chu iga seidoh nom kit uvin. Hia chu tunia isopi pau lhansong idoh hi a insung mite dinga lhasetna le kana mang louva, nikhat le Pakai anga kimuto kit ding kahiuve ti hi lungmonna lhansong hidingin kaga tem nom kit in. Hia chu hiche lhansong imu diu le lhasetna kana gel lou diu. Nikhat le hiche imu pen pau hi Pakai anga atahtah a kimu kit ding kahiuve ti hi ilunga ina gel jing diu ahi ti chu chomcha ga seidoh nom hin tin. Chun lhaset talou diu, ika talou diu. Hiche imu teng le o, kachapau, kanaopau, kajipau hi nikhat le Pathen anga kimu kit ding kahiuve, Pathen toh umkhom kit ding kahiuve ti hi lungmonna lhamonna lhansong hidingin avelin mipi jouse chunga kaga hetsah nom kit in ahi. Tuhin lhansong khonna nei utin, lhansong khonna kanei ding chu jou teng le taona kahin nei le keima phat hung kichai ding ahitai. Ahile lamkai ho khat lang hin neo khat hung dinpi leu chun phat in ho jong. Tuni hin isopi pau, Letpaominthang hi amel a imu tapouvin. Ama hetjingna dingin hiche song hi iphut tauvin ahi. Hichun hiche song hi isopi pau hetjingna le ama mel a mu din aiti a chulou a pah jing dingin Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen minin kahung doh tan ahi. Hin sim inge. Milni Umponte Boi. Pa Minthang Hethangboi Chongloi, apen ni 15 September 1987. Athi ni 5th March 2025. Penpi numei sagi lah a pasal chang khat in ahung pengin, chapa ni aneiyin, Lengousang Chongloi le Letminsei Chongloi. Date 5 March 2025 ni in anu apa, aji acha chule apenpi angaicheng dalhan Pa koma choldo din ana che masa tai. Singsung miten kahin homtho uve Boi. Nangma mel a mu dingin hiche janglum sung hi kadopeh uve. Kin thempu Reverend D. Thongthil Haokip, dated K. Salbung, the 5th March 2026. Adopeh, Haokholen Chongloi apa, Kimneilhing Chongloi anu, Tingkhokim Chongloi aji. Hiche hi tunia idopeh nau thucheng ho kahin sim hintin. Keiman taona kahin nei ding. Koi koi hijongle hiche sung hi mi jousen ijabol cheh diu ahi ti hi avel a kaga seidoh nom hintin. Taona namang ute. Lungsetna le jangaina dimset vana um ka Pau Pathen. Ka chapau ka it tah u, ka tupau ka it tah u, ka loipau ka it tah u, Pa Minthang hi keiho gelin Pakai kum sot tah dam le ti hi ka lunggel un ana um in. Hijongle Pakai, nangman keiho a pat a Pakai nana la tan. Tunin ama hetjingna songdoh thei dinga nangman phat pha neipeh jeh in nakom kipa thu kasei kit jo uvin ahi. Hiche song hung kidoh hi Pakai, insung mite dinga kana, lhasetna amang louva Pakai, hiche song kahin doh hi Pakai, nikhat le ka sopipau, ka loipau, ka chapau, ka tupau hi Pakai, nikhat le Pakai anga kimu kit ding kahi uve ti hi kipana lhan song hi dingin nakhut kahin lhan kit jo in ahi. Vana um ka Pau Pathen, tun ama um ta hijongle, ama umna a chu insung mite jouse jong Pakai, hilai mun a chu jon ding kahi uve, kache ding ahi ti kipah tah a lunggel neipe jing diuvin nakhut a kahin lhan kit jo uvin ahi. Vana um ka Pau Pathen, tunin program kahin mang uvin Pakai, hiche laiya kimang ho, ka thilbol jouse hi adeh in, insung mite damna, phattheibohna, insung mite nangma toh nakineinau program hi ding kahin lhan kit jo uvin ahi. Vana um ka Pau Pathen, hiche song hung kidoh hi sethei, balthei ahin. Pakai, asuse thei, atat balthei ho lah a nangman venghim a Pakai, nangman hiche song hi kamu teng ule nikhat le keiho jong ama koma che ding kahi ti geldoh jing thei ding hiche song jong hi neivenpeh uvin tin katao kit jo uvin ahi. Tunin Pakai, adalhah anu le apa, aji acha, insung mite jouse kataopeh uvin Pakai, athah beh in lungmonna, lhamonna pe a, kipana thah pe dingin kataopeh kit jo uvin ahi. Adeh in ama um hih tong le Pakai, leiset a angaichat u Pakai, sum le pai hen lang, ahiloule Pakai, ipi lam pang hi nangman phattheiboh a, lhagao lama jong Pakai nangman insung mite athah beh a phatthei hin boh dingin kahin lhan kit jo uvin ahi. Vana um ka Pau Pathen, keiman ima kabolpeh thei poi. Hijongle Pakai, angaichat chengseu hi Pakai, Pakai Jesu Christa minin kahin thumpeh kit jo in ahi. Phat kamanna sung uva mihem ijat seikhel, bolkhel le nei ngaidam, kaseikhah u, kabolkhah uva le insung mite jouse chunga phatthei hin boh dan tin, ka Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Chan chu tante keima phat. Cha lou tin, tun vahchoi la sa dingin PYD te ana ko. Von khopi tha i lhun teng le, lungnei khenna um talou ding, i lennau hi khenna gam ahin, kipah in o lhung ngei ute. Khenlouna khopi i lhun Pakai sepai tahsan um ding, Christian galvon nitin choiyin, ilenau mun tina galdo jingin, hung che ute hangsan tan. Genlouna khopi ilhun tengleu, mitlhi longa kingai bei tante, tonsot tonsot in kipana san, huhhingpu toh khen ni umlou ding. Gamtina mi iche khomun, Pakai thua kipol khomin, Lhagao puinan nomin ikipah ui, hinlah khenna ni ahung lhung. Genlouna khopi ilhun tengleu, mitlhi longa kingai bei tante, tonsot tonsot in kipana san, huhhingpu toh khen ni umlou ding. Pakai nei umpi jing uhen, Lhagao tahsa vangbohna ho, nitin atha adong jing dingin o, kipan kikhen kit tau hite. Genlouna khopi ilhun tengleu, mitlhi longa kingai bei tante, tonsot tonsot in kipana san, huhhingpu toh khen ni umlou ding. Leiset a hin kholjin ihiu, ideidan le inopdan in i um thei poi, khenna gam ahi e, kimu kit in damsel cheh un. Genlouna khopi ilhun tengleu, mitlhi longa kingai bei tante, tonsot tonsot in kipana san, huhhingpu toh khen ni umlou ding. Abanin, paovipina phat hung hi ding ahin, hiche lai hin, amasapen in, inneite lang hon, hin pan uvin tin, chuche jou teng le aban ban in, ana kitol diu ahi. Tun paovipina phat ana hung te. Agam aban che hiu tin, tun kin neite phat sila hin, Pu Hokhulen Chongloi ama phat na piu tin, in neite phat ahi jeh in kino louvin, ama tilou adang asei nom ama hijongle, hiche chu no phat hung kanpi ding ahin tun, Pu Hokhulen Chongloi ama phat piu te. Tu jingkah phat kipa um e ti di jeng in tin, tu jingkah phat na Thangboi ngailu a le insung mi ngailu a hung kalsong jouse, achang cheh in chibai jong kibol thei lou hin, ka ngailut nan salam kahin pe uve. Tu jingkah hin thu hi sei ding, thusei thei akilou jeh in sei ding jong hi tamtah kisei doh thei lou ding ahin, ipi jongle kahung sei sao kha jongle neina gel them un lang, in jong achom thei lam pen in hung sei gong katin. Ipi le tuni nikho ahin, houbung lam hihen lang, ahilou le haosa lam hihen lang, ahile sah le lhang a u le nao, tu le chate ho, ima jouse a tahi. Tha le jung pan thei in ipat uva, ahilou le nei le lam podoh thei ipodoh uva, hichan a thil ho iga gondoh thei pi ho hi kagel le kipa um kasa mama in. Minister pa jong akingaichatna dungjuiyin, aman jong aphat akilahna phat, aman aphat achai tan. Chule chanu Ngainu jong, aman jong agelkhohna jal in aman jong sum le pai hihen lang, ahilou le a-o neisun a, aman jong pan ala a, ima jouse aman akipodoh a, hitabanga Thangboi ngailutna jal a aman jong insung mite a dinga thilpha, a-o neisun sun athepna ho hung pandoh thei a, ama jong ahung jao thei jeh in ama chunga jong kipa thu kaga seidoh in ahi. Chule, upat tai ase hon, jong lu tai tinga kaphanpi tabang hi, tuni nikho hin neiphan uva hichan a neiphandoh ho hi kaga gel le kipa um kasa mama jeng in, keima kenga ding ding le imacha katohdoh ding, kaboldoh jou ding umlou ahin. Sah le lhang a u le nao, sopi, tu le chate ahin, ahilou le adang dang ho, muntina ikithokhom uva, sum le pai hihen lang, itha le jung hijong lang, hita hi ipan khom khom jeh uva tuni nikho hi, hiche kin hi kiboldoh thei ahi ti chu avel in kaga seidoh in kipa um kasa mama jeng in. Chule houbung lama jong, houbung um le vel hihen lang, chakhon ipi hijongle, ama houbung ho a kon in jong ima lah thei chan, kithopina thei chan a eikithopi jeh un, houbung ho chunga jong kipa thu kaga seidoh kit in ahi. Chule Youth Club lama jong tua itouna ho hihen lang ipi ipi ham aga lah jong chu, kaga he hin ipi ham, ipi ipi ham khat hi Youth Club lama kona jong, kithopina, touna ho hihen lang ahilou le ipi ipi tam aga lah jong chu amin jong kaga seidoh thei. Hiche ho a jong Youth Club hon pan nasatah a eiga lahpeh jeh un kakipah in amaho kom chunga jong avel a kipa thu kaga sei kit in ahi. Thu hi iga dindoh teng hile, mi lunglhom akiti jeh in isei ding khoh tahtah jong iseidoh lou jong tamtah um ji ahin. Ahinla iseidoh thei khamkham chu iga seidoh ahin tin. Chule abana, a group ma kahung sei tho ding ahin, amin min a ga sei ding le tam jong hung tam ding ahin. Jangkholen le aloi ho ti ding tan tin, amaho hi amin cheh jong ga sei dang kati, amahon kihet tho un tin, amaho hin tuni kin a chini bong noi iga don khom diu hi, amaho loi in ihung pohdoh peh jeh un amaho chunga jong kipa thu kaga sei kit in. Chule chanu ho, ti di tan ti chanu hon jong neh thei ihung podoh peh kit uvin. Tuni a iga neh khom diu, chate iga neh khom diu hi chanu a kona ihung kipe ahi jeh chun amaho chunga jong kipa thu kaga sei kit in ahi. Chule hiche a banner pen jong hi aloipan, amin jong chu kaga seidoh thei in, aloipa Nehlinlal, ama hin aloipa ngailutna jal a, hiche hi katoh thei, kabol thei pen hin athona, hiche banner hi kasempeh ding ahi tin, aman hiche banner hi eisempeh u ahin, ama chunga jong kipa thu kaga sei kit in ahi. Chule aban hin camera lama camera eikappeh ho, amaho chunga jong kipa thu kaga sei kit in, adang hi sei dinga khoh tahtah, seilou jong hi hung um ding ahin, ijongle, ipi jongle, igel them diu hin tin lam chu chan chun ga nga ta ding kating. Keima hin kho thusim chomcha khat hung sei ing kating. Keima kichai teng le, insung mite koi hijongle hin, ja conductor pan asei ma bangin phat mang nom ama hile iman thei peh diu hin. Tun keima hin kho thusim chomkhat ga sei ing kate. Kei hi neo a pat na genthei, mi genthei, nu lou pa lou ana kihi in, genthei tah a hinkho ana kimang ahin. Tua ka inneipi toh ka kichen jou va hin khatvei gam a ka che in, ahile vompi khat ka kap in, hiche vompi chu toh ka kidil lhon in, na in kahung sohcha in. Ajouvin insung genthei jeh a chun Leijangphai lam a khun bimbol in ka che kit in ahile, hiche ka bimbol nau chun Shaktiman a thing ka het u ahin. Thing chu KB 30 val ding ahin alet dan chu. Cha ka loi ho jong chu cha ahung pang jong hi um mai thei ahin, kana kiloipi ho chu. Ahile Shaktiman a chu ka het u le, a Shaktiman chu dim ahitan, alai chu hiti vel hi akuh khat aum in. Hicha chu het lut ding tia, KB 30 val ding vel thing chu ka het u le, abul lam amasat kha jeh chun akuh a chun alut thei tahih in. Ahung kipeidoh ding phat chun kei achunga ahenga pang achungnung pen a ka, anung lama ka pan jeh chun ka din den jongle athing chun eitalhah ding, eitalhah thotho ding ahi phat chun lungdon man in, lamsah lam chu ka chom in, lamsah lam chu ha bol a ka bol le, ichan ham khat chu ka chom doh tho in. Kahung kithol suh kit le, lamlen kho banga kithol suh ahi a, kitu tang thei lou. Ka hilai tah hi athing ahung kile lhah le kum don tah a kitu in. Tol toh ta chu avoh be, tol a chu thingpum titi vel khat hi lam dungjui a kijam. Ache chu avoh dong kha jeh a chu ka tahsa chu avoh be lou ahin. A force pa chun kum lai tah a khet suh che hin. Tol toh vo be hen lang le ka keng lam sese tu tan de hin. Hiche chun Lamka district a hin lhani ham khat ka um in, hiche chun ka kijen in. Ahung phat phat chun cha ka pu, Pu Sarthang, Lieutenant Sarthang ama in a hi kana pansat ahin. Doctor a pat na kahung pon chu amaho in a jong hin phat chomkhat ka um in. Cha chu tulai banga gari lampi jong um lou, kenga lam kijotna vantung bung kijotna hi a chu. Hitin kol kiphu a themkhat ka che thei hamham phat na chu in lang ka jot ahi. Hichan a chu, cha chun, ajou phat chomkhat jou chun, insung genthei jeh chun kei jong malcha lei hi itobang lah kibol le pha dem ti hi kana gel in. Gampi lah ho, gam u lah deu chu kivah le, malcha jong hung hoi in tin tin, maupi lah ka vahna ahile, tahi ka lou vahna chun ka mit hi ka kisuh kha in. Hita hi tibukim louva ana kium ahin. Abanin, Kol khat na hin ka sadil na ka kile lha kit in kol jong chu feet 50. Chu ho thing chan ni beh hi phat e, mihem a dinga hinna thei ahipon. Tua Khupsei le Thangboi hin agamu ahin, ka chem kama kahung mansah a chu chem holna chun aga che lhon in. Akol chu manin asan dan chu het lhon ding ahin. Chua jong chu thina thei ahin, chua chun akisuh cha kit in. Ajou chomkhat in ngalchang toh kahung kidil kit in. Hiti chun, hitia hi, hinkho sunga hi, natchim thohna le thoh gentheina hinkho ana kimang ahin. Chun, Thangboi hi, Thangboi te, Thangboi hin ji ahung nei in, ahung nei phat in ken jong, nilhah khat chu kikhopna kasem in, ka hinkho hi, ka hinkho hi, nangni hin akeh khat jong naphah lhon lou lai ahi, keini hi, nu le pa hina dol a keini hi che masa ding kahiuvin, phat chomkhat damlai sunga hi insunga nomtah a ichen khom uva, neh le don hi ana, toh le tham hijongle nomtah a ikitho khom a, inchen nomtah a isem uva, insah inlhang ahilou le khosung mi houlimna thei a hi iumdoh le hel diu ahi tin, chate ni chu kana hil in, ahinla thu kisei ho jouse hi amolso um tapon. Pa, chapa chun pa avui ding ahin. Tun pa chun chapa avui doh, avui dan a ahung um phat hin. Tuhin kei a kona chapa ti ding um talou ahin. Kei thisan mong mong a kona, chate chu um sao sao jongle kei thisan a kona chapa kiti ding hi umlou ahitah jeh hin. Kalung kagel jongle, imacha hi lungmonna ding ahiloule insunga ga kinepna ding ti mong mong um tai. Hichan a hi kei jong kala, la ana kisemna jong chun kahinkho mandan ho thu themkhat ga kisei in. Masanga ama damlai, amasanga chu itobanga hinkho kaman ham, ama bei jouva hi itobanga hinkho kaman ham ti ho hi jong ga gel a ahile, thusei jeh jong kahe hin. Tun tupa ni eidalhah peh in, Liengousang le Letminsei hi eidalhah peh ahin. Keiman imacha bolpeh thei jong kanei pon. Keiin genthei tah a hinkho kana man a, nat le sat ahiloule thina thei dinmun a jong mun tamtah a thilouva hitobanga genthei tah a hinkho kana manna ho hi katute nin vangphatna damna hung nei hen lang, Pathen in amani a dingin damtheina le phattheinan vang boh tahen ti chu katute ni a dinga vang kathumpeh na hin tin, thu jong tam kasei nom in, sei tam leng sei jong kasei thei lou ding ahi jeh chun chan chun ngatang e. Kei jong hung ding e. Ipi le tuni kin gon loupi tah ti jeng u hitin. Ngailut um tah, khohsah tah, kin gon loupi tah mang thei dinga nikho pha, phat pha, nidan pha eipeh uva i Pau Pathen thangvahna Ka pe masa na hi. Teng le ka un jong hung sei tan. Tua hung houlim pa noi ta chu kei hin kei hi a lhum pen ka hi tan. Che ka chapau lhan sung phu di hi nasatah kigel kho ahin bol thei dang um talou. I man i ngai, i ngai mana chu, chi beh chu bol le ti, kibol le ti chu lunggel ngaitona ani hi na dol lai che hin, pute jong nasatah mai in pute, Thangboi pute hin pan hin la pe vin hiche a dinga hi. Amaho lungsetna kithopina jal a kibol doh ahi ti jong hi ga seidoh nom in puten ei ngailut nau, ei khohsah nau hi amaho hi tuni hin aum thei, aum pouvin, ole ahung jong um uvam chu la ka hepon. Amaho um thei hih jong leu, pute chunga hin kipa thu sangtah, kipana sei jou lou ka phong in, teng le Pathen in amaho jong thilpha dang dang tamcheh bol thei dingin Pathen in phattheina jat tamtah in hin lethuh hen ti jong chu ka ga phondoh nom ahin, teng le hiche lai keiho lhasam tah a jing jong le vang, Salbung khopi a kana chen kha u hi hamphat um kasa uvin, kho le veng ten jong mi don dan, mi tom dan, phat masa lai a pat a eina khohsah nau ho hi ka gel le sumil thei lou, lungsetna, ngailutna, khohsahna einei ho hi ima jouse hi tuni chan geiya pan a eilahpi ho jong hi ka gel le kipa um kasa mama jing in, Salbung khopi houbung mi ho jouse chunga jong Pakai minin kipa thu sangtah ga phong e. Teng le tuni a ka un jong mi lunglhom kihi jeh a hi houlim thei lou te kahi jeh uva ga seidoh jou lou hi di ahin. Aman jong gel khoh mama chapa chungchang a, hiche songdoh chungchang a hi la bol di ti hi ana lunggel in, hiche lai a hin paletna, palet kholam a he jong um diu hin ama hin la hoitah ngeitah eiga boldoh peh uvin. Kei athu hi ahoi ti dia, pohnat um ti dia, ngai jong ka ngai ngam jo jen lou, athu jong ka sim le, ka sim thei jo jen lou khat hin hichan gei chun la eibol peh uvin. Ama jong hi la phondoh nom ahin, ama jong hi eiga dindoh peh leu phante paletna jou teng la jong ngai diu ahin, hung ding o. Ama hi kipa um e, tovu. Ama hin la ngeitah eiboldoh peh uvin, ama chunga jong kipana sangtah ga phong in, Pathen in talent hoitah tah, apha jo cheh cheh, hoi jo cheh cheh boldoh thei dingin Pathen in ale tamtah in phatthei boh hen ti jong chu ga taopeh nau hin tin. Ahung khom, gelkhoh ahung khom mipite ho jouse nabonchauvin Pathen phatthei naboh hen lang, nabonchauva chunga Pakai minin kipa thu ga phong e. Nei ngailut nau le nei tomna ho sumil thei lou kipana chana chu ga phondoh ahi o, ka kipah e. Na ka hou tin, pute phat hung chai phat le, vahchoi la khat na ngai diu hin, nungah ngainu a kona, ama jong kivinsen in, nam le kipa mai tin, tun pute phat na hung te. Kipa um in ti eng tiuvin, lunghemna ho a, eima tahsa ga kisuh lungmong na ti dam i nei thei ho hi gel a ahile, Pathen in ei ngailu nalai ve ti chu ga geldoh hitin, tuni a kei koma ka ga dinna chu ipi ham tile, upaten alele akhakha ati dan u chun, alele akhakha pa chu aum lou hi a chu, kei chunga hi hung lhung ahi. Ama hi tua Pa Minthang apu ngei ngei ti di hin tin, pu cheh cheh chu kei jong le, Pa Minthang nu sopipa hi U Seikai hi ding ahin. U Seikai chu i umnau, i gehnau chu akisuh lou jeh chun, ama hi doi bangin ahung lha thei ji hin. Alung chunga jong chun, pute phat chun u Laman, pute phat chu alu in. Ahile tu chunga hin, asongdo chunga beh hi hung thei ham tile, asongdo di chunga jong hin ahung thei kit pon. Kei chu hung nganse kit in. Ama umlouna ding thei chu kei nai, ahivang chu kei jong chun ama chu hung tele ti chu ka ngeh thim ahin, ka lunggel khat na chu. Ahivanga chu ama chu damlouna, avahdoh thei chi jong kahi hih e, atin. Ama hoi vetna ahile, akikhel tel tul jengin. Kamthim mai gengun ama jong hi, misa pha ahilouna kah chun, ama jong khat kikai lheh tan. Tute, chate ti dan tute hon jong, pute chunga lungai louna ho neilouva, i chennau i gehna ho le i umna hovin holou akoi lou jeh ahi ti hi, i ga geldoh masa diu ka ga deiyin. U Seikai insunga hi apotdoh tampi aumin, ama hi mi bul khat mong mong, keiho sunga mi bul khat mong mong ahin. Ama insunga potdoh nunung pen hi kei kahin. Ama dinmun lo thei ditah pen chu kahi. Adang chu tun kei mun chom a um ingting, hiche phat ho hi lo thei jongleng, alo dia puteu tampi um nalaiyin. Hiche pute hi, ama hi, pute beiyin jong ana kigel dan lang le, lekha khapa chu um tai le phat hung lo thei thei jongleng, kei um hih jongleng, alo thei ding tampi um nalaiyin. Hijeh chun Pa Minthang chu vangsetna khat vangse jongle pute achunga ding ding le ikhat ding chu ka um sau sau nauve ti jong chu ka ga phondoh ahin tin, chuteng le ka ga seinom chu pen chu khosung mi hihen lang teng le u le nao ahung hiche tupa pau kin a hung lha ho. I suhbulhit peh u chu eiho ahi, ihiuvin. Khosung mi jong, houbung mi ahin, authority ahin, hita chu i lhat peh uva, hita chu. Akin gon hi i ga suhbulhit peh thei ho gel a le kipa um kasa in, i boncha chung uvin kipa thu ka ga sei in ahi. Ti chu hin tin, abana, ka jo a ka sei bang chun, tute chate jong chun. Hitia chu. Ahi ding pen pa tah in hiti kha tin lou mo eiti louva ahile kei chu. Ka nop dan dan a jong chu vai ka hom thei jong ahi deh pon. Hia chu. Achungchang a hi, ama hi pasal chang khat ahin. Achungchang a hin thil khat beh kibol hen lang hile ti chu. Keima lunggel jong hin, ahivangin ama hin. Upa pen pa hin hiti kha tin thil nabol lang, hiti kha ti hihen lang, hiti ho ti ho chu, achet anet jong chu, eiseipeh lou jeh chu, kei jong chu, ka mo cha cha thei lou ahi jeh a chu. Ahi mai in. Ipi jongle Pu Pau chunga jong chu, mo lhaset louvin, hita chu phat le nikho hung kihe in tin jou teng le kimutona phat jong um in tin, iti lunggel dam jong kihe lou ahin. Tute, lhase loi jeng louva, hinkhote ho hi iman uva, ihi diu jong ka ga dei in, bolkhel, suhkhel, puten, neiho toh dinga kilom lou tah tah neiho jong hi, tute koma ngaidam ka ga thum in ahi. Tun, phat tampi sei a jongle, ani net nu ni ni ma ahi thei ji hin. Tuhin, apinu chu hung in tin, Kikim aloinu tah hi, pon khat ka ga pe nom lhon in, ama mitlhi thehna ding hin, Kikim chun, pon hung lahpeh lhon tin, tukal teng le, lunghel thom hauva, na um talou ding, phat ho hi, achesa bol phat thei lou ho hi, suhmang mang jo ding ahi ti, kilhepna uva kahung silpeh lhon ahi e. Nge, ti chu kei phat chaina jeng tante ka kipah e. Nin, vahchoi la khat na ngai u tin. Vahchoi la sa dingin nungah Ngainu kahin kou e. O kahin khumandan hin ve temin o Boi. Nachun le najo nasing sung cheng gel louva khosin nei chansan hita. Nasi lung-oi hi nam kanao lungset. Kangai kanao o Thangboi. Taikhu vo jou lou, sun ni jong lhum jou louvin, nasul nung chenga lonlhi pumin kahin kou kou ve. Thong nahung lhun nading khaltui bang kangah jing. Tongdon theilouva vailhung nahi. O anai henu tia nakana o. Milni umnan tem o kanao lungset. Kangai kanao o Thangboi. Taikhu vo jou lou, sun ni jong lhum jou louvin, nasul nung chenga lonlhi pumin kahin kou kou ve. Singsung mi kinepna guilhung jou louna hi. Tuigo bang chan hung don thah kit in, nasen ang koi navon choi cheng bei a. Nasi lungmong hi nam kanao lungset. Kangai kanao o Thangboi. Taikhu vo jou lou, sun ni jong lhum jou louvin, nasul nung chenga lonlhi pumin kahin kou kou ve. Khulsin tong lam najot mai hitam o Boi. Lhau lha silou je nin chi mai ta. Chung Pathen laitansa himai tante. Milmo manin jang lumsong kahin doh ve. Kangai kanao o Thangboi. Taikhu vo jou lou, sun ni jong lhum jou louvin, nasul nung chenga lonlhi pumin kahin kou kou ve. Kakipah e. Tuni kin gon ho, itobanga man diu ham ti ine ngaito jing lai uvin Pathen in phat hoitah eipeuvin. Program ho jong kinoh phatna umlou helin, banchan ihung chalha tou peh uvin. Pathen umpina jal ahi jeh in, amasapen in Pa Pathen min kathangvah in ahi. Hiche kin gon hi Church Committee le insung miten ana kigong pa hi ihin gelkhoh uvin, sah le lhang, nai le gamla a konin ngailu ho jouse ihin hung khom cheh uvin, hihin program ho nomtah a naho jal a hichan hi lhun thei ti iheuvin, ken jong houbung thalhengin ahung ho jouse chunga kipa thu Pakai minin kahin phongin ahi. Tuni hi ina sei bang uvin, kin thempun jong lhamonna thu ho eihil tauvin, hichun hiche kibol hi imusih le kaka jeng ding tina hipon, kana lhilonna ina neipau hi tunin hichea hin bang u hitin, hichea konin kilhamon u hitin, lungmonna kipe tau hite, iti u ahi jeh chun, insung mi ho jouse jong hichea dinga chu panla a, Pathen in amun le aphat dungjuiya ihinkho apui jing ding joh in Pathen khut a ana kilhan jou hitin, kaga vetna hile, inneite hin aphalou lam tah a lah khah uva ahile chun, window ahon u le amu chet jeng diu ahin na. Hi, ahinla thil jouse hi aphalanga kilah angaiyin. Hichun lungmonna joh a, naga mu uva jongle lungmonna nakipe uva, lhilonna kana kiti hi tunia panin ahithei le, pung nga an ngau te vang chu kati ngam pon na. Ahithei ahile, lungmon lhamonna nei tau hite ti chu ken jong tepna kanei hen lang. Hiche kin gon ho hi ahung kigon laiyin, hiche tobang phat ho hi aum teng le Church Committee in ana kichepi khat chu aumin, tunia ikichoi u program hi Church Committee in kitahpi ahin, manbia kisempi ahin. Chujongle tuni nikhoa houbung thil iman thei jouseu jong hi aman kila lou ding ahin. Hiche bana chun ngailut vetsahna in tampi hijongle envelope khat hi akipe nomin, hichun inneipa hung hen lang, hiche envelope hi ihung lahpeh leu chun, houbung te keiho phat achaina jong hitante, hiche envelope hi hin pem kate. Henge, houbung te phat chan chu tante, kipah e. Achaina lang mong mong hitan, tua hi bepa phat hin pe diuvin mipite hon. Tuni kipa ni behseh hijongle bepa thusei hijongle hi phaten ngai hou tin. Achai diu tai ti chu toh kilhonna chomcha kahin phon in tin, tun inneite bepa, Pa Peter insung bepa ma phat napeh ute. Ahung ding Pa Thangboi dinga a upa ahin. Ikihetthem diu kadeina chu, kabepau hi aumlou jeh ahin. Hiche panmun chu a-onga um sangin, insung mite hon akhamkham in, thilpha bolna joh in gamang ute, tia hi kahung din ahi maijin. Ahipoi le, kipa thu jong kapa tenin jong aseiyin, ahiloule sei ding chan, ahiloule houlimna ding chan ho, ijakai ho chan bol chai tauvin. Tua hin akisei lou lou ho, akibol lou lou ho, akhamkham in, phat asot louna dingin hin la pai jeng inge katin. Ahipoi le tuni nikho hin, kipa aume tin kaga pan kit nom e. Mi bol bangin, ahiloule mi cha bangin, mi toi bangin, mi gon bangin kigong jou hih jongle, mi tijat Thangboi ngailu a nahung khom jal u hin, chule khotol mi hen lang, sah le lhanga ngaicheng ho hijongle, tunia kin kimanna a, nangho jal a hi pilhing tah a iman thei u ahi jeh in, hung khom ho jouse chunga jong kakipah e ti chu kaga phondoh hintin. Ipi jongle kasei bangin, kipa thu jong tamtah, khosung level a jong, department level a jong, ahiloule thilpha ichunga ana bol ho chunga jong, seithei chan chu kapa tenin nasei tan, chulam joh chu nakhu ngai utin, thilpha bolna phat hin, kipa vetsahna lama hin hung lut ning katin. Ipi le, kanu le Kimboi hung dingdoh hon hen lang, mi jouse kibol jou hijongle, tuni nikho hin gimchi, cholchi jongleu hen, neokhat min ga lah thei dol ho hi ga bol leu hen, phante ti chu thilpha bolna thu a hung kiseidoh nom hintin, ngo hen u. Amasapen tah in, tunia kin thempu a ipanpi u Minister pa hi pon khat kahin silpeh nom uvin, hiche hi tuni kin tohnauva, inneiten kahin bol thei u ahin, kipah tah in hung sanpeh le phante. Akijih dungjuiyin tun abana khotol haosapu hung dinpeh u le phante. Jongle amin chom chom dan a um jeh a chun, Chief Minister hina hintin, tua hi ngahpa ahin adol a. Abana hin, Gollhang Lenkhomang, tua iga mu thei u. Tua iga simdoh thei u song hoitah eijihpeh pau hi, thilpeh neocha hin kipe nomin. Hiche envelope toh pon. Hoi, umlou ham, Gollhang Lenkhomang? Alahpeh thei ding dol insung mite um am? Le, chuchu na koidoh jeng hon u na. Na koidoh jeng hon u, chuchu chu min koidoh. Abana hin Pa Pauneo. Ama, um kha talou a jong insung mite hon, thil jong hi athupi pon ahinla, kipa vetsahna, na khut kham man u, ti dam khat a hung kibol hamham ahin. Hiche, hung lahpeh u le phante, Pa Pauneo. Kipa um tu. Lahpeh na chu nei jing e na. Hung a lang hin lim ga kilau te a lim. Abana hin Pa Nehminlen. Pon ham. Chuna. Pa Nehminlen umlou le inkote. Thilpha neibolpeh nau jal a khamkham a hung kibol ahin. Mo lim ga kila te diu ta, lim ga kila. Abana hin Thangboi, Pa Pauminthang. Ha? Lamminthang. Ama hi, Pa Lamminthang hi, ima jousea lhai le ima jousea chol pen ahin, ahinla tuni nikho hin, thupi tah kibol jou hijongle, khap louvin bol ta khap lou. Lim jong ga kilau ta le, an kap ma le. Abana hin, Pa Letkholam. Tua, lakai eisempeh pau ahin, ama jong hin, chapa pau, tupa pau, hetjingna dinga la eisempeh u jeh in, ama jong dildap cha jongle hung lahpeh u le phante. Ima bolpeh u jong kanei poi. Kipah tah, na tupa pa mina na kichih. Ngo, lim ga kikap ta ding in lang lai. Tuin, laiya kajih se hi kan chai tan, tuin khanglai te ho akham kham in nei cholpi nei gimpi uvin keihon jong hiche envelope hi kipa vetsahnan kan bol uve. Jolpau, loipau, golpau minin. Bolpeh thei dang kanei uve, kabol thei sin. Lim ga kila diu ha. Kipa ume, tun nungah ngainu hung dinpeh u le phante. Pathen in talent ape. Vahchoi le sahlam jong athem in. Tuni nikho a kin a, hitabanga kingaichatna hung lhahpeh jeh uvin. Chi kin pe tange. Ha? Ai, chula na. Thaneina i khut a i choi pet dei a, kimo a bol bol jeng ahin. Akilom lou thun jong gel pou hitin. Ipi le, hichan chu, khamkhama thilpha bolna kan nei thei un tin, bol dinga lom tamtah um e, kihet mosah jeng in nei in talou, ahilouleh i jonan talou ahi jin, ipi jongle achaina pen in, tuni nikho a Thangboi ngaila a hung khom ho jouse, na chunga kipa thu kan phong uve, ti pa chu achaina kan phat man hinte. Chan gei i lhung thei uvin, kipa thu i sei uvin, tuni phat chomcha hilai a conduct ka luna mihem hina a bolkhel, seikhel ama le kingaidam u tin, tuni phat nu a kum kan la chaina, charonna ho abon a, cha dingin Upa Dingkumang, Chairman EYD, aman phat nu chaina nei tai. Pakai Pathen, tu jingkah in ka sopi ngaitah u Paominthang Lumsong donna program apat a pat a chaichan gei nei umpi nau toh kilhona chai thei a ka um tah jeh uvin ka kipah uvin na min theng ka thangvah uvin e. Ka kimanchahna sung uva nangma deilou lam ka suhkhel, ka bolkhel u, ka seikhel u um le lungset tah nei ngaidam ding uvin na koma kahung tao kit uvin ahi. Kikhen teng le chatui insung mite hon an gon u cha le neh thei ho hi dammona, hisel louna jat chom chom lah a kona nei venpeh uva, ka don ding ka neh ding ho hi damna, bitna, thisan le phe le vo panna dingin na khut a kan lhan kit in ahi. Ka phat ho jouseu nei chaisah u kipana jal a nanga kipa thu seiyin hijat a chonse ka um lai tauva, a thisan manlu tah lhatdoh Hatchungnung Pakai Jesu Christa min in ka taovin ahi. Amen.